Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saudaraku sekalian, di antara kita mungkin ada yang pernah mengenal sebuah nama dari salah seorang ulama terkemuka yang pernah ada di dalam sejarah Islam, yang mana ulama tersebut digelari dengan sebuah gelar yang luar biasa, yaitu Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah sangat masyhur, dan pujian para ulama terhadap beliau sangat-sangat luar biasa. Di antara pujian para ulama terhadap beliau adalah ketika beliau Syekhul Islam Ibnu Taimiyah setiap kali sedang berbicara, sedang membahas sebuah cabang ilmu di dalam ilmu agama Islam, seolah-olah beliau adalah pakar dari ilmu tersebut, yang mana tidak pernah mempelajari ilmu yang lain selain ilmu tersebut. Contoh, ketika Syekhul Islam Ibnu Taimiyah sedang berbicara tentang ilmu tafsir, seolah-olah beliau hanya mempelajari ilmu tafsir dari kecil sampai beliau dewasa, hanya mempelajari ilmu tafsir saja, hingga menjadi orang yang sangat ahli dalam ilmu tafsir, menjadi seorang yang spesialis ilmu tafsir. Begitu pula ketika beliau sedang berbicara cabang-cabang ilmu yang lainnya. Contoh ketika berbicara ilmu usul hadis, atau berbicara tentang ilmu fiqih atau usul fiqh dan ilmu-ilmu yang lainnya, seolah-olah beliau hanya mempelajari satu cabang ilmu itu saja sampai menjadi orang yang paling ahli dalam cabang ilmu tersebut. Ini pujian para ulama yang menggambarkan bagaimana begitu ahlinya beliau sebagai seorang ulama. Belum lagi pujian para ulama terhadap beliau tentang bagaimana dalamnya keimanan beliau, bagaimana dalamnya keyakinan dan keteguhan beliau di dalam berdakwah. Namun di balik pujian-pujian tersebut, di balik sebegitu dalamnya keilmuan beliau, detailnya beliau dalam memahami sebuah cabang ilmu, dan banyak dan luasnya beliau dalam memahami berbagai macam cabang-cabang ilmu yang ada di dalam Islam, ada sebuah penyesalan yang pernah terucap dari lisan beliau, yang mana penyesalan tersebut hendaknya menjadi renungan bagi kita dan pelajaran bagi kita, bahwa beliau pernah mengatakan beliau sangat menyesal mengapa beliau tidak menghabiskan usia beliau, hidup beliau, untuk lebih banyak mentadabburi Al-Quran. Perlu dipahami di sini ya, bahwa beliau seorang ulama yang begitu dalam keilmuannya. Sebagaimana dijelaskan oleh para ulama tadi, bahwa beliau ketika berbicara tentang suatu cabang ilmu, contoh berbicara tentang ilmu tafsir, ilmu Al-Quran, seolah-olah beliau hanya mempelajari ilmu itu saja sampai menjadi orang yang paling ahli dalam cabang ilmu tersebut, saking dalamnya keilmuan beliau. Namun beliau dengan ketawaduannya, dengan dalamnya ilmu beliau, dengan dalamnya keyakinan dan akidah beliau, sampai-sampai beliau merasa masih menyesal, masih menyayangkan, merasa mengapa beliau terlalu banyak mempelajari ilmu yang lainnya. Mengapa beliau tidak habiskan saja usia beliau untuk lebih banyak mentadaburi Al-Quran, padahal untuk menjadi orang seahli beliau dalam cabang ilmu Al-Quran itu tentu menghabiskan ribuan jam,
menelaah kitab-kitab tentang ilmu Al-Quran tersebut. Namun itu ternyata tidak cukup bagi beliau. Beliau merasa masih kurang. Beliau merasa masih menyesali. Seharusnya beliau habiskan seluruh usia beliau, waktu beliau, kesempatan beliau hanya untuk mentadabburi Al-Quran. Mengapa beliau mengatakan hal tersebut? Karena begitu dalamnya kandungan-kandungan makna yang ada di dalam Al-Quran. Karena begitu luar biasa luasnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak akan pernah habis untuk ditadaburi, yang tidak akan pernah habis untuk direnungi. Subhanallah. Maka benarlah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, afala yatadabbaruna al-Quran. Maka tidakkah mereka hendaknya merenungi makna-makna, mentadabburi ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran. Maka sepantasnya lah kita yang sangat jauh keilmuannya, keimanannya, keyakinannya, perjuangannya, usahanya bila dibandingkan oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, tentu seharusnya kita lebih menyesali mengapa waktu kita habiskan untuk perkara sia-sia dan meninggalkan mentadabburi Al-Quran. Jangankan mentadabburi Al-Quran, bahkan membaca Al-Quran saja kita sangat-sangat jarang melakukannya. Bahkan seringkali baru setengah halaman, satu halaman, seketika kita langsung bosan. Lebih-lebih mentadabburi Al-Quran. Dikarenakan apa yang ada di dalam Al-Quran tersebut adalah syifa, obat bagi penyakit yang bersemayam di dalam hati kita, yang mana apabila hati ini berpenyakit, maka seluruh tubuh kita akan merasakan, akan ditimpa berbagai macam penyakit, baik itu penyakit jasadiyah ataupun penyakit ruhiyah. Maka marilah kita memperbanyak membaca Al-Quran dengan diiringi untuk berusaha kita memahami, merenungi kandungan ayat tersebut. Apabila kita tidak mampu untuk mentadabburi, merenungi dengan sendirinya, maka kita bisa membaca tafsir-tafsir para ulama, ataupun kita mendengarkan penjelasan dari para ustadz yang sudah banyak tersedia dan ada di sekitar kita. Semoga bermanfaat.